Pozdrav svima, ja sam učiteljica Martina, ovo je 3. B. Luna, Sara, Rosa, Donat, Ruža, Nikola, Leona, Kristijan, Mark, Zak, Mila, Leo, Gabriel. Za ovo Valentinovo odlučili smo vam pripremiti nešto malo drugačije. Iskopali smo iz starih spomenara izreke o ljubavi. Što su spomenari? Naravno da vam nećemo otkriti. To su nekad davno pisali vaši, nije baš tako davno, ali prije nekog vremena pisali vaši roditelji, djedovi, bake, ujaci, tete. Ja sam također pisala. Ti spomenari sada više ne postoje, odnosno ne koriste se. Sigurno u podrumu svojih roditelja možete naći pokoji spomenar ili u nekoj staroj škrinji ili ormaru. Ali mi ćemo pokušati ovom današnjom radijskom emisijom vratiti nas u prošlost i potaknuti vas da se spomenari počnu ponovo koristiti. Pa poslušajte što smo iskopali. Netko u srcu čuva sreću, netko dio sna, netko komad ljubavi, a tebe čuvam ja. Duboko je more, u moru su školjke, zbog ljubavi đaci dobivaju dvojke. Ljubav spaja srca dva, u ljubavi je moć sva, ljubav je kao vatra, ljubav je kao žar, ljubav je najljepši dar. Tiho, tiho teče rijeka, moje srce tebe čeka, moje oči tebe traže, usne šapuću sve najdraže. Moja poruka bliži se kraju, da te volim, nek svi znaju. Poslaću vjetar da miluje ti kosu, za svako jutro poslaću ti rosu. Poslaću ti mjesec da u mraku sja, a što se tiče puse, to ću osobno ja. Koliko prozora ima dvor, koliko iglica ima bor, koliko zvjezdica na nebu sja, toliko te volim ja. Potok teče tok, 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 ja te ljubim, smok, smok, smok. Ljubav je jaka, ali nije za đaka. Za đaka je cijeli svijet kad u školi dobije 5. Ima jedan cvijetak, ali mu ne znam ime, mislim da se zove Ne zaboravi me. Ti me pitaš koga volim, evo da ti odgovorim. Bolje čitaj prvo slova, evo tebi odgovora. U srce sam te zaključala, ne možeš izaći. Ključić sam izgubila, ne mogu ga naći. U bunaru zlatna čaša, u čaši je ljubav naša. Tko razbije zlatnu čašu, razbit će ljubav našu. Tko te voli više od mene, nek još jedan list okrene. Ali listova nema više, ja te volim ponajviše. Sretno Valentinovo!